Ajikali na kuti kuti jaile bi pani na gire, bishi suka hoi jaise, etu pat sat khan banai bichi de jui khan tu thik para ena kuri dibo lage. Sabi kikara la hole bishi ja ase. Etu boil kurina khaile bishi bhal ase. Tin chili toh pasta thali dibo. Hi everyone and welcome back to the channel once again. Aji bi jungle te wild vegetables bisari bole jabo. To apuni khan hodai koi nishina video tu skip na kuri na last tak sai dibi. To jungle te na khushi kire etu Vicks thuri ase. Jungle te bira to insects khan bishi thake. Kan khan te etu kula khan te komori li na diwole karne na Vicks khan sob apply na kuri lobo. Bas, khun bi eman gara. Etu lagai loise koile toh hoise. Ekta bi ahi na osor te nai hobo. Khun bi eman gara ase. To ami etia jai ja ase. Etu la jaga la naam tu Simeni te jabo ami. Simeni koi. Etu jaga te para views bhal dikhi ase. Etu patai chini lobo. Etu na, etu pata toh akhuni khan banai le roll kurile bishi bhal ase. Etu karne kunba chini lobo, ena ena khor te jana akhuni banai na thalibo. Ani bhal hola karne chini lobo. Olop careful hoina na, ena pluck kuribo. Ami khan la gutha para khenga koi ra, khenga, khenga wa. Story bhal ase to. Olop di boishi to. Dangor hoina eman bhal bhal ase. Bishi ase hoile bi kunba toh kiba ase toh. Hawa mari karne na chinda chinda hoi jai toh. Bhal olai bicharibo ami. Aro niche te jana lobo. Etu bi ase toh. Olop tan ase. Eman bishi pai loise, bandi lobo. Ena na, ena round kurina. Rushi napai toh rushi ekta aru bandi lobo. Tala na, etu pata la aro tala rushi bi bishi bhal ase. Etu bi ulai na bishi helpful ase. Bandi la de. Etu la pata para bandi lobo, tala rushi. Ena kurina aram se ena bandi lobo. Bas. Yate bi rasta duita ase, ekta niche ja ase, aro ekta phale ja ase. To ami phale side te jabo. Tate bi banana phul ghas khan kunba dikhi ase. Guti tu na churi naki? Aro aji tu moi particular vegetables, wild vegetables na bisaribo. Ki paile bi ini bisaribo, sob random collection kuribo koina ja ase khushi para. Phale niche te jale moi la cousin bro la fishery tate ase. Etu bi jaga bhal ase toh. Forest tu dangor ase. Bamboo la trees khan bi. Etu moi la cousin bro la fishery. Pani tu komti nohoi na, ete bishi ase toh. Oh, etu fruits khan bi kuti thuri ase toh. Olop din thakile chiria khan bishi ahina khabo. Moi la cousin bro para koise tai. Ajikali tai ahibole napare hoise koa ase. Etu karne tai la fishery te pani ghushi la na, etu pipeline toh. Pani aha la toh olop sai dibi koa ase. Etu karne moi etia olop sapha kuri dibo etu la. Pani khan tu ahi ase hoile bi pani aha la rasta pura letera kuri dise. Pata khan para pura bon kuri dise. To moi etu olop sapha kuri dibo etu la. Eman bhal para tu sapha kurile pare nai hoile bi, pare tak tu kuri dise de ami bi. Etia tu pani khan bi bhal para ahi ja ase. Opor tak para. Ami phale side te jabo etia toh. Etu bi poila mohan baun ekta thakishe toh. Hoile suki jaise sabi. Pani eman nai ase. To iphale la jaga te jabo. Iphale side. Etu bi fern leaves nishina ase hoile etu wala nakhai. Sabi na, yate manu sob sobji bisari ase toh. Kata kati kurina pura kati dishe. Ephale tu thakibo na nai ho. Jai sabo. Etu la pata tu na bishi danger ase de. Hat para mistake para etu chuishile toh bishi bikhai. Phale jaga te jai sabo ekbar. Banana flower ekta ase, etu loi lobo. Age te apuni khan koi nishina, aji tu moi particular vegetable, wild vegetables bisari nohoi. Ki pabo ene lobo. Pai luishe jatara. Aji bi banana flower. Khali niche te jai sabo. Tate bi ekta ase. Etu wild banana la ase de. Aro taila flower bi thuri ase, etu kati lobo. Ajikali tu moikhan bosti te thakia khan tu sobji karne bishi shortage hoi jaise. To olop olop pai bi ami khan farmer khan nishina khan toh bishi khushi ase ena pa toh. Aro bisaribo. Yate bi nodi choto ekta thakishe hoile bi ajikali pani nagire etu karne pani bi najai, sukha hoi jaise. Aro yate jaga sabi na eman bhal ase, thanda hoina. Phale khan te toh tate bi kuti thuri ase ekta. Etu bisari lobo. Tate pai loise. Etu kati lobo. Yate khan la osor te pata khan pabo na nai. Check kuri sabo. Etu opor te. Khala toh ekta bi nai naki pata khan. Ephale bi ekta rasta jai na ase. Ekbar jai sabo yate bi. Pata khan pabo na nai. Etu bi ekbar jai sabo toh. Etu pata na boil kurina khale olop tita hoina mitha ase de. Etu bi kati lobo. Eman bishi paise. Etu moikhan la kotha para achungwe koi toh. Etu boil kurina khale bishi bhal ase. Eman paise. Khun bi moja ekta ase. Smell bi. Banana flower tu ami bishi khushi pai etu. Potato loi fry kurile bishi mitha. Sobji khan ki ki akhuni khan mangso loi banaile bishi bhal. To aro ete bi tinta pai loise. Kati loa apuni khan ke dikhabo. Tare ekta, duita aro last phale bi ekta ase, tinta. Kati lobo. Lal lal hoina ase na, fresh tinta paise. Etu jaga te, wow. Upor phale tu sabi na eman kiba hoina over jungle hoi jaise, jabole napare hoi jaise. To ami niche te wapas jai jabo. Yate bi ekta pai loise, bishi khushi. Niche te bi banana flower na, banana ghas khan bishi dikhi ase. To niche te jana bisaribo etia. Tate sabi na, tala tree bishi ase. Ephale tu ase hoile bi ekta bi tala flower thuri nai. Aro tate thik niche te sabi na, tree te phul bhal ekta ulai ase. Niche te jabo. Wah, eman deep deep jai ro. Sa tu eman osor osor nishina na. Chupale tu mati bitor te thik thik jai ro. Tare ghas la de phul dikhi ase na. Ghas la phul tu chiriya khan ahina kha ase naki. Tate chiriya hala kuri dikhi ase. Etu bi fern leaves khan nishina ase le, etu la tu nakhai ro. Niche te olop jai sabo. Pabo na nai. Dangor ase etu la toh. Wah. Lamba hoina dangor ase. Fresh, fresh. Lamba ase sabi. Birai, birai na etia toh nodi te ahi jaise. Etu small stream na. Dry season hoise, pani nathakibo na kiba thakisile. Pani olop olop toh ase ro. Etu khan te kikara khan bi bisari bole pabole high chances ase ro. Ami mostly kiba banana flower na etu bisari ase. Alag pata khan toh eman nai ro. Toh etu bishi napaile bi panchta choita paile bi kafi ase. Oh, phale bi ekta ase, etu bi loi lobo jana. Kata, kata hi zuru sabni. Etu khan toh by mistake hath para chuisile toh khatam. Jungle te ekla ekla ena bira toh bishi bhal ase. Mind bi ekta peaceful ekta ahi jai. Awaz kun la awaz bi nahune, eku pollution bi nai. Ki ko chiria la awaz, aro man chupchap silent peaceful ekta ase. Etu karne ami viewers khan ke encourage kurise. Kitiaba kitiaba toh nijor bi ekla ekla jungle te ena na experience karne adventure bi kuribo lage ami na. Health karne bi bishi bhal ase. Whoa! Bhal hoise. Yate bi chutu ekta ase le, etu tu chari dibo. Rasta bi nai. Nijor ena rasta banai na bira ase. Sabi kikara la hole bishi ja ase re. Bhale ase. Bhale ase. Hoile ajikali pani bi nagire. To by chance snake khan khushi na thakile nohobo ro. To hath para na chui jabo ami. Risk na lo, risk. Guys, etu kata khuri dikhi ase na etu. Etu la guti bishi mitha ase re hoile paki na dikhe ro. Bisari na, bisari sabo. Pabo na nai. Fresh, fresh panchta pai loise. Birai, birai na bias ekdam lagi ase. To Coca-Cola ani na ase khai lo. Ekdam bias lagise. First class. Alag pata khan tu eman bisari ase hoile bi napai. Kata khuri ekta ase na, moi la hath sabi nai na kati dise. Uff. Thik para kati dise. Ami sobji tu emane bisaribo. Banana, banana khabole la tu pai loise, bishi khushi. To ami etia wai wai ani na ase, bhuk lagi ase. Banana khai lobo. Sai na manu khan bi ahi na bana la jaga banai na rakhi na ase. Te ami yate cook kuri lobo. Ami chal bishi khushi pai. Tin chili toh pasta thali dibo. Chal hoina mitha para khabo. Banai dise de, mitha para. Wow. Ami spoon bi ani bole pahori jaise. Tuni chiti jana bamboo kati na local spoon banai lobo. Bas, ena para khai lobo. Ami plate bi ene nai. Tu jana la banana leaf te khabo. Jai jana chini lobo. Khatam hoise de, khai lobo. Moja hobo. Jal banai na ase hoile bi. Kiba anai na ase, eku nohoi. Coca Cola. Etu lo, etu para jal tu kiba kuri dibo. Tu guys, khai lobo. Bhuk lagise. Khao de. Jal hoina first class. Jal hoise. Green chilli bi khai dibo. First class. Alop rakhi na ase. Etu bi khai dibo. Hat bi sapha ase. Hat para khai dibo olop toh. First class. Ajikali na kuti kuti jaile bi pani na gire, bishi suka hoi jaise, to bhat sat khan banai bichire, jui khan to thik para ena kuri dibo lage. Pani biche na na, nohole to jungle khan juli jaile nahobo to. Aji la video to apuni khan la expectation te bi banabole napari na thakibole pare. Hoile bi apuni khan sob sai dia karne apuni khan sob ke bishi thanks. Aro hudai ami la channel ke subscribe kuri na support kuri di thakibi. Aro parile morom para na moi etia moi la 17.3 hoi jaise, K subscriber hoi jaise, to morom para moi ke support kuri na moi ke 20K subscribe kuri dile bishi khushi pabo koina apuni khan sob ke janai di ase. To aji la video tu imane hobo. Thank you so much for watching. Stay safe, take care. You guys have an amazing time ahead. Peace.